najionyesha kadogo, tuko hapa tunajirekodi. Watoto wangu wale pale chini, wako kule chini, tunajirekodi, ndo hapa. Na waonesha kabisa, naonesha kwa mbele kabisa. Tunafurahi, tuko wapi kabisa. Tuko na watoto wetu, tuko wapi, tunaenda na waonesha kabisa. Kila mtu yuko anashika picha na watoto yake, yuko anashikiwa picha. Ndio siku ya mwisho, wengine watoto wetu wanapanda nao wanafanya hivyo, chakula kwa wingi, watoto wako na furahi. Siku ya leo tuko wapi? Munaongelea nini? Msikose kutia comment, kulike, kusubscribe. Yaani tunafurahi kweli. Tuko wapi? Tuko hapa. Tunataka geuza kwa nyuma. Tunataka unganisha. Tunaunganisha. Muone watu wako naingia, walimu hapo. Chakula kwa wingi, drone ziko mingi. Tunafurahi, tuko wapi? Wengine wako kumulango. Wengine wale wako kumulango kabisa. Tuko hapa wanapigia picha. Tuko hapa kabisa na familia. Tunashukuru Mungu. Baadaye sasa